Baba nabo mama Kgotso ha ebelelo. ukuthola makubenani Botjwa ke bontate hore ke be le mantswe ho di masifikas. ngicelwa abobaba ukuthi ngibe namagama phezu kwaleli litshe leli Kgotso ha ke be le ukuthola makubenani Apostola li hana ntwe go. bapostola kanti siyala into enkulu Ka nnete re phela lehodimong re le lefatshe. ngempela siphila ezulwini sisesemhlabeni Kgotso ha ke be le ukuthula makubenani ukuthula Ka makubenani lengolo le tjho le re ha o rata batho ba o etse hantle. njengoba incwadi ikhuluma ithi uma ufisa abantu bakuwenze Qala kahle pele wena. qala ubayenze kahle Kgotso bana ukuthula makubenani Hothwe ke molao le boprofeti. kuthiwa umthetho kanye nobuprofeti Kgotso ha ke be le ukuthula makubenani ukuthula le makubenani bohela lona ba ha lekoto. ubaba uthi uyanibongela nina Ha le bakwalikudu mona le entse sifikas. njengoba niyenze leli litshe Kgotso bana be. ukuthula makubenani ukuthula makubenani mme wa lona re a tseba o na etsa batho ba bang hantle. kodwa futhi siyazi ukuthi umama wenu wayenza abantu kahle Kgotso ha ke be le lona. Ukuthula ma- Ke na lengolo le reng le rona re mo etse hantle. njengoba incwadi isho ukuthi nathi simwenze kahle Kgotso ha ke be le lona. ukuthula Kgotso bana makubenani beso. ukuthula makubenani Ukutwane ha o le ka mokgwa ona ho. isitshe ilitshe malinje njengoba lingakhona Kgotso. Ukuthula. Kgotso ha ke be le lona. Ukuthula. Ya utlwa hore ho no tla ho sengwa ho no ho sengwa mo bibeleng ha e tshone ho sengwa. kade kumosha njengoba ibhayibhili Ntho e lisho nngwe e ne e thu. yonke into Empa ha o yayibhidliswa fihluwa mokolokotwaneng. uma kufika kuleli litshe Wathi ke la mang le. kwabuzwa ukuthi itshela kabani leli Modimo ya nga sebeletsa Modimo. kodwa ilitshe lomuntu kaNkulunkulu wayisebenzela uNkulunkulu ukuthula Eleng hore le ha o ka wa sengwa mona ho etswa. lokho kusho ukuthi noma kungamoshwa o beuwe mona. leli litshe Wa motho wa libekelwa Modimo a nang a sebeletsa Modimo. lo muntu kaNkulunkulu wayesebenza lizama ngokungaphakathi ukuthula Kgotso bana beso. ukuthula Kgotso. Ako utlwe Jakobo o re. mamela uJakobo uthi Kgotso bana beso. ukuthula O bitsa bana ba ba ha re bokatse mane. ubiza abafowabo ukuthi Mokolokotwana. asibekuthena manje siyenza ukuthula Mokolokotwana ba ba jella hodimo. kodwa lelo lithi baze Kgotso ha ke be le Ukuthula. lona. Jwale ke mona re entse mokolokotwane le bitsitse bana ba bo lona go ba etse mokolokotwane. njengoba namanje niyenze leli litshe nibiza abantwana benu ukuthi size sizodla phezu kwaleli litshe Kgotso ha ke be le lona. ukuthula makube Kgotso bana na beso. ukuthula Jwale ka mokolokotwane o ngaleli litshe leli labane o re ulabani o re uthi mokolokotwane o. uthi leli litshe leli Kgotso bana beso. ukuthula Mo e leng hore re tla kopana le wena ha re se re sa bona. kuthiwa ulabani uthi uthi sizohlangana nani Mokolokotwane ningasabona mona kwana mo re tla kopana teng nna le wena ha re se re sa bona. phezu kwaleli litshe mina nawe sizohlangana Kgotso khona bana uma beso. Kgotso ha ke be le singasabona lona. ukuthula Mokolokotwane o. kusho ukuthi leli Ha re se litshe re sa bonane le wena. masingabonani mina Mama nawo Moriel. mama Re Moriel tla kopana ngwana. sisahlangana khona Kgotso la bana beso. ukuthula Kgotso ha ke be le lona. ukuthula Athi mohatsa Jakobo yeno a se a bua ditaba tsena. unkosikazi kaJakobo okhuluma lezi Ke zindaba Rachele. umama Kgotso uRachel bana beso. Ukuthula. Ate Rachele ye. lo Rachel E ne le lo modisa wa dinku. E le kwakumelusi motho wa wezimo mme e le modisa wa dinku. kwakuwumama kodwa kuwumelusi wezimo Apostolela mo tseba mmeno wahle. liyamazi lo E ne mama le modisa wa dinku tsa ntate wa hae. kwakuwumelusi E ne le wezimo modisa zakababa wa wakhe dinku tsa hae. kwakuwumelusi Kgotso wezimo bana zakababa beso. wakhe E le mme a disa dinku. kwakuwumama elusa izimo Kgotso ha ke be le Ukuthula. Ntate wa ya batho ha ka emel. ubaba Ha ke zasho a tseba athi mosebetsi o tla tsamaya. mangaphakama Kgotso ngiyazi bana umsebenzi beso. usasebenza Kgotso ha ke be le lona. Ukuthula. Jwale ka leboha. namanje Ha di ka la siyabonga kopana la bona go hlokahala. nahlangana nabona ukuthi kubalulekile Kgotso bana ukuthi leli beso. litshe Hore limele le bana ba tlang le melokong e tlang. nemideni Kgotso bana nezayo beso. okuthula Kgotso ha ke be le lona. Ukuthula. E tle ha ba batla ho bona nkgono wa bona. Ba bafisa ukubona ugogo. Ba tla ba tlo supa. baze bakhombe Ha la ona mo ke yanhle bo mme le bo ubaba ntate. othi Ke a kakhulu leboha. Ke uyabonga a kgutla. uyabuya ngomthandazo